UYESU KRISTU UYINKOSI. Ulisile ke utata umpostile, ulisile kumama umpostile, ndibulisile ke komama befundisi, ulisile kotata, ndibulisile umzimba kaKristu wonke ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Lomi apha ke Ntombizanele Mankayi, ikhaya lami ke liseManfletcher. Apha ke ndihlala lapha eFisante. Ndizobulela ke amandla kaThixo, ndibulela iNkosi uYesu ezintweni zonke. Mna ke ndingene apha ekhaya lezingomama umvangeli emane endisendela iinkonzo, endisendela nobungqina. Kodwa iinkonzo ezi zona ziqale zandibhora. Eyona nto ibiqala indibhore laa ndawo ibithi tata xa kethi udumo kuNkulunkulu weliphezulu, ndiqonde izawundozelisa, ndiqonde andizuyimamela noyimamela. Then amane ndisendela ubungqina, ndiqonda ke ndimamele ubungqina obu. Xa ndimamela ubungqina ndive ezinye izinto, ndiqonda uba ndiyoyika ezinye into ezisiva apha ebungqineni. Amane ndibuza umamvangeli uba uyimamela inkonzo yanamhlanje, le nkonzo bendiyisendeleyo. Ndithi ke mna mama ndikayimameli, andimxeleli uba ndizimamele. Ndimane ndithi mama ndikayimameli. Ngenye imini ndathi ake ndiyimamele, ndayimamela. Heyi, xa ndiva into ezithethwayo apha ndathi hayi, apha ndithetho ndiyadinga nje. Ndathi kuye umamvangeli khawundifake egruphini, wabe ndixelela uba kukhona negruphu ke ndikuxelela. Ndathi khawundifake mama egruphini ekhaya lezwi. Wandifaka nyhani umamvangeli egruphini ekhaya lezwi. Heyi, ndava into ezithethwayo apha ndathi ana ndiyaqala usindiswa. Andikasindiswa tu, besikhonza kwinkonzo besikhonza kuyo, ndicinga ukuthi ndisindisiwe. Xa ndiva izono ezingake ndinazo andikaqali tu ukusindiswa. Ndamane ndimamele ndeva ndiyatsaleka apha, imnandi into ethethwayo apha. iNkosi uYesu ingqala deep down enhliziyweni yomntu. Ndathi hayi mama, khawundifake apha egruphini ekhaya lezwi. Hayi, ndangena egruphini ekhaya lezwi. Mhlaba beye kwinkonzo zoomama eRichards Bay, endiWhatsApp-ele uba mama sisendleleni. Atsho uba hayi mama sifile. Yho, ndandingavuya ngentliziyweni yam, yayingathi nam ndiphayana ndingekho phayana. Ndiqonda uba andisavuyi. Ndithi hayi mama, khanike niye, then xa ubuyayo ndizawubona uba ndizawuthini. Ndiyavuya bona ingathi niye endaweni erayithi, ngendlela endiva iinkonzo zakhona zisetsho umntu zimxwantsula. Mna ke ndiphila kwi-second chance. Ngo-2018 ndandisemsebenzini ngelantshi, ilixesha lelantshi. Xa ndifika emsebenzini kwindawo ebesikhonza kwe bendisemkhosini. Xa ndifike ndilale phezu kwesitulo ngexesha loba abanye besitya, mna ndiye kwelaa bucala apho kungekho bantu khona, ndifike ndilale esitulweni. Xa ndifika ndilala apha esitulweni, ndifike ingathi kwindawo xa ndisiya emsebenzini ndihamba ku-freeway, kwindlela apho kuhamba khona iimoto ezininzi. Ndiphuphe ingathi ndikule ndlela, then kule ndlela ingathi ndilele ngomqolo, andide ndiwele apha phakathi etheni, andide ndiwele. Ingathi apha entliziyweni yam nditsho apha ephuphe ndithi yho, hayi zizawundinyathela ezi moto, ngoba andide ndiwelele kwelaa cala. Then ndithi xa ndisathi yho, hayi sizandinyathela, ndiqonda isetsho ndivele ndidinwe nje ndiba ndiyayekela, ndiqonda hayi sizandinyathela. Kuvele ndibone ingathi kuqhamka umlilo, lo mlilo ingathi uyeza apha kum, uyasondela. Apho kona ndaphapha. Xa ndiphapha ndihamba amalungu la wonke omzimba yeki, ndiqonda uba inoba besendihambile bekuzawuthiwa nje emsebenzini ufike walala, then abavuka. Ndavuka ndiva uba umzimba awuvumi wonke, amalungu la ingathi awasasebenzi, yonke indawo ingathi ayisasebenzi.
ndaphaphama ndaqonda uba ndiyambonga uYesu ukuthi uYesu uNkosi uYesu ukuthi ayithandanga ukuthi mandihambe ngelo xesha ndandisithi ndisindisiwe kwindawo ebendikuyo kodwa ngokuva inkonzo uTatemane uNkosi uYesu imnceda ifake inkonzo ndiyeva ukuthi bendingenasindiswa iNkosi uYesu ithandile ukuthi mandingahambi ndisagcwele izono. Ndiyambonga nje iNkosi uYesu xa sibuya ePasikeni kulo nyaka kube khona nje into ethi make ndingene emkhosini i-5 days nyani ndingene emkhosini lento ishongo ngecawe then ngecawe ndangena umvulo uLwesibili uLwesithathu uLwesine umntana kanti uzawuphethuka le taxi driver nguye kodwa azange kulimale kwamntu naye azange alimale ndathi lo hayi ndiyayibonga iNkosi uYesu nyani xa silapha entabeni kaJehova sibiyelekile bendingayazi uba kutheni uNkulunkulu le voice isisho ukuthi ngena umkhosi bendingazi uba ndingenela ntoni kodwa ndaqonda ukuthi mandingene ngoba iyandiphusha le nto ukuthi mandingene umkhosi kanti iNkosi uYesu iyayazela ukuthi kumele ndithandaze wazimeko uSathana akafuna uyenza azange balimale nabo bantwana wayebalayishile abesikolo naye akazange walimala nje wavuka nje apha egqini waphuma eright ephilile. Ndiyayibonga nje iNkosi uYesu kule veke ephelileyo ngoLwesibili ndifonelwa ngabantu bakhona enye ishop bendithathe kuyo ibhasi kanti le shop izidabulishile ezibhasi uba imali mayibe ninzi andithathanga la impahla zale mali ekuthiwa yiyo xa ndiyijonga pheslipini then ndaya kwenye ishop yabo kwabeshop but kwenye indawo eBellville xa ndifika nyani bafike bayijongele bafike bayibona bathi hayi mama ikhona imistake eyenzekileyo apho udablishiswe into eyi-1 kabini then ke ngobathi ke ngoku mandiphindele back bafowunele kule ndawo bendithatha kuyezi mpahla bafowunele khona bathi abaya mandiye phaa kubo ndaya ke ngoku phaa kubo xa ndifika nyani bathi ke bona ke bazithatha izinto zam zonke then bathi ke bona ndizawufowunela ndafowunelwa ke ngoku ngoLwesibili xa ndifowunelwa ngoLwesibili ndafowunelwa kwehliswa nje kwathiwa kuzawehliswa wonke amatyala endawo netyala lale shop yempahla nemoto kwathiwa kuthotywa kwaelo lemoto ndathe kodwa wena Nkosi uYesu kunjani then xa ndifika kwenye ishop ngoLwesine ndithi ndiyobhatala lokuba ndizayicima ndafika kusithiwa hayi sisa awusenatyala ityala lakho licinyiwe ndathi wena Nkosi uYesu kodwa njani ndiyambonga nje iNkosi uYesu ezintweni zonke uYesu Kristu iNkosi.